HSLC lapen HS along first lapen second division ki undun atomaphan KSA Hamden head branch pen kachoreji aphan kachisik. Rong jangpong along medical camp ki bi pen rong araraphan sekelang. Karbi Autonomous Council Deputy Chairman Rites Inghi Amithang Arat Mate Numati Constituency ang Kangke Dodera Rong an Kahumridam. Bisnuram Nunisa Aphan Dr. Abdul Kalam Rastriya Samata Anong Ekapaje. Karbi Prime Time Long Peneli Junality Mungpi Non Birtang Ton Pen Arju Ikha. Surihni rakrisir kep aningkan HSLC lapen HS along Hamren angkang pen keceng si lapen adun tuang deng along satlang angte kecipon dunatumapan nangkileji wo signify krepo ani karjo pado ponji busi KSA Hamren head branch pen wo signify kresi ani phirangke amai kapado pon along mai puti muti rong pi pen kaningje pon abirta nilitum kat news sa phirangke hundor kro Hamren pen birta nang pale. Hamren angkang HSLC lapen HS asar lang along keceng si lapen adun tuang deng ki undun atharia sami atum an bangso ni Hamren multi utility building along kacetong dun petja phan kachupa padupon da bangso jai mek ahut chiki thurmi ariso ijang atumapan career guidance tami padupon jipusi pachini charlang ki undun atum pen ang pada kacharli ariso ijang apia po lapen Hamren arat do anta bangso karjo mayalong kacetong dun etja pan KSA Hamren head branch pen kachuning ri padupon thu. Pinili tu mada Hamren KSA Hamren head branch pen kerangke amai te papon alam pela puelo nilitung pining la bangso suring akrese kya banita Hamren center pen HSLC la pen HS asarlang kiun first la pen second division asarlang kiun dengan High Corny, Karjo Poni Panjisilo, the Bangso Karjo Mayalong, Career Guidance, Tamil Tung Ponji, Lapen, the Bangso Amai Capital Ponjetim, Lada, MUV, multi utility building, Lapen, a poor banke or pie captain. HSLC, Lapen, HS, the Bangso, Isilapan Yang next to Dun, a student, Lapen, parents, Lapen, a guardian, Tun Stamil, Nalitum, Jitong Duniveka, Lapen Adak, Hamren along Stamil, Chirok Togarat, Atuman Stamil. Lagang so mai long nang litum lanu se alira cham na pen ardi nang pi duni fansi chokhapan lo Duramla constituency ke parlo rong jangpong along wo sikre si ani medical camp BC rong asorapan se langpon pusi baithalang sopen nilituma pherangki ladak birta nang pale kisukyun e pen kaching rai thek ji aphan pura ok pran kilang mate medical sai campaign duar amla constituency arlo rong jangpong along wo sikre si ani medical camp padosi rong arada phan se langpon kiso abo kithur adim kamarpha along ta wo sik camp ani medical camp bipon takro Nomati constituency ke parlo angkang vosik ni phai crazy ani inglong ajodera arlok pu arong den arong pen kilometer ingkoi rapho akehelo akeng pendam si hadak arada tumke do adim along an ka humri dam abirta phirang ke pen birta nang pale dera arlok pu arong arada kisung nai ke kachlenga phan towar pen school henlo lasi alang li humri dam pen hadak arad atuma phan lokapathan jia phan bang soy school go pen ding mitik an apan alang li pensi un an langpon po sonsi towara phan tame un an pen langpon po posi lam chak chipitekang deputy chairman Rites Inghi pen kahumri dam along with DC chairman Jyoti Timu Bajar committee secretary Pratip Ingti DSA secretary Dorom Singh Kro Mohila Morcha pen Indra Kropi pen Chenglok kadoka bang teke prapo aradatum deputy chairman along dun pen hadak aradatum along kahumri dam hot ardi pidun dera lok ke bang pen katu vera tatum han kicetong pen ningarong lo je dak bang det pen kadu we ni mali tu man cetong akli mang phara tu man cetong pen ini ding hakta ka sonsi mandet lo ana din ilitung council cari det pen afisita melo ilitum dak kisung pemane ke bang tahai mene mak pemane ke bang bedet tahai mene la solam nili program de bonta nili ke matha bangke da garong arata tum sita melo
bang bang adi masom lo charlie tung towar si tame mesen helap tung adina kai si tame lo dagarong aklimang har osomar tum si tame lo apia pai tum si tame lo charlie tung lo pa charlie kan tung la penalang li tum si tame lo a dak school pa charlie a men pen ha thoi alang li tum pot hai nang apia pai akisung ajo me jang the thepen cheng lok alang li tum kisung ke boy do themane lo pa charlie hut si tame lo apia pai non banga hem chu bidun kam pa choklem dun ben si lo pa charlie dun kon apia pai tu maning du ko khangjang lasi nili si tame lo सरकार पे उपीमा के दो लापे नीली हिन पे जुंग अथेमने नीली डांगारोंग अरिसो मारा तुम हंसता मेलो नीली चेतोंग ते कांग लो चिंगी लो जे अलांग ली तुम किस फांसिता मेलो लो पठाना फांसिता मेलो सिकाई सीनी वेट सिता मेलो नीली हिन पे अलांग ली तुम फान अच्छे क्लो वांग सिता मे की पोनी फानी ली बोरी कोनको नीली तुम dak deraarong ahawara tuum fansi tamelo asona kerap na papi ponji fansi nili tuning reda nili politik sa vote afan po joine kali vote afan pule na dak ke don ke baksido lasi ilitum harat ilitum kicing hona rat ilitum alongri keraya tum lasi alang litum fan ilitum kerabang kenang sot nasi non kebang dia ni sita melo dak nili lo na kidun nili tum klem rapet dam rapet ajir po jir pipen ceng lok alang li tum sita melo nang ke cerap dun ji phan aning hang alang li tum phan ta chorolo lasi non kebang dia rani sita melo ason kami klem pon sita me nili matha pon lo lapen daga arong arat atum nili phana hirjume nang ke pidun phan lapen tim Karbi yang long phan akhirap akhir juminang pidon phan nili alang lito phan chorolo kasi nang lito matha nang ni nili nang lito long do lapen kaketa do verji pusi nang lito phan langka non malom so poraphan birta mo ington pa iksana Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkelan, near Don Bosco School, Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021.
outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining like Hawkins, Flax, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atolkimi outlet opposite Langpidahangi Rural Bank, Difu, Karbi Anglong, Assam. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang, Karbi alang, Theso alang, kecu ajam tu, Tharmit aduk, Thelua kreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputhot birta long wangtulo West Karbi Anglong District Langchingba along Karbi Kurpho amai TDP amaya tumpen non hejong Karbi Kurpho amai keseng abirta vosik ni phai kep ani kat news sa hemalong birta nang pale ada porpai krisi porpen Karbi Kurpho amai TDP amaya tumpen ani ke pathik pon ateng pen West Karbi Anglong District Karbi Kurpho amai kapang tangji aphanpura West Karbi Anglong District Langchingba long kachingwai kachingsai ponchi Karbi Kurpho amai seng ponlo Karbi Kurpho arat ke doan adum manghudunde ranon ke wangji apor ani anso se kachirap kachitu dunji aphan pinangan ke theki tinga tumpen kachuning ripato Karbi Anglong Difu Rong Supia Maker Bisnuram Nunisa aphan non hejong geng tokalong Dr. Abdul Kalam Rastriya Samata nong epajir pusi ladak birta nang pale pato ahin ke lang lapen RD ke do abang phumate Difu Rong Supi amlapati Ameker Bisnuram Nunisa aphan non hejong geng tokalong Dr. Abdul Kalam Rastriya Samata nong epajir pontanglo alang ni pan Sikkim ok pransai kam a Minister Dr. MK Sarma pensila so KP along anong ke do anong epajir pon nong ekapajir amai long Bhutan Sarkar toklang a Minister Parim Thakur S Ponder Sikkim Legislative Assembly Deputy Speaker DB Gurung lapen pinang an ke theki dinga tum chitong dun Difu Kasa Indoor Stadium along wo signify sir kep ani kewangji All Assam Sub Junior Junior lapen Senior Wusu Championship along kachipate dunji aphan Wusu Selection Trail kapadopona beta kat news sa hemalong beta nang pale Difu Kasa Indoor Stadium along Arnisia Farman Wusu Selection Trail Kapadopon. Labangso Selection Trail along Wusu Association of Karbi Anglong a unit atumlaki. Difu Center Zone Wusu Training Center. Dengaon Wusu Academy, Jengka Wusu School, Bokajan Wusu Training Center pen Chenglok Akimia Club atumta Selection Trail along nang Chitong dun. Katoka wepen bang trok ke prapo Wusu kapatwa usumaratum nang Chitong dun si Wusu Selection Trail mesen pen pachunpon. Karbi Prime Time mangkela bon sikang ton pa iklo, dumi thakmi kurwang thu.